malam hari ini kami tim Resmob berdasarkan laporan dari masyarakat melapor di Polres bahwa telah terjadi tindak pidana penganiayaan terhadap anak, dan saat ini kami langsung bergerak menuju TKP dan akan mengamankan diduga tersangka. Jadi, kami tim Resmob langsung menuju ini. Mudah-mudahan terduga ada di rumah dan bisa kami amankan. Dan kami akan bawa ke Polres, serahkan ke penyidik. Malam, malam. Tadi kok ada kaluar. Papa ada video sekarang di atas. Di mana? Di belakang. Papa nomor telepon. Ada. Halo, Don. Don. Eh, dari Polres ini, dari Polres. Eh, so ngana kamari di rumah. Itu anak, ngana ada masalah sadiki tadi, Bang? Halo. Don. Ada di mana ini? Deng Bondan, deng Bondan. Eh, kamari dulu di rumah. Yo. Punya, punya baku dapa dang? Itu ngana pe kaka? Iyo. Tunggu, tunggu, tunggu sini. Hah? Ini, ini. Ada di mana tadi? Jumpa anak kecil. Di dalam, di dalam. Aduh, orang tua ini. Orang tua itu masih bacerita. Iya. Masalah tadi ini, no, panas. Dulu, Pak. Tolong. Ada tabikin teh gula. Oh. Tuh, bisa minum tadi panas. Iya. Tuan, ya, kan baru ngadu, langsung ke pinggir yang tuh. Ya, di sini ada sekitar angin. Oh, oh. Kong di situ ada bawa tu anak di sebelah. Tunjuk situ basudara tuh. Ma dorang ada berapa orang? Ada berapa anak-anak situ, ada satu nyong-nyong, li nyong-nyong yang di sebelah sini. Kalau dia, ya dia, ada dia. Kong sudah kelar kita bikin tequila. Ambil no ta pe anak. Oh, si kunyit, kunyit kasih dingin. Iya, iya. Karena tadi tu kan tunggu, ada tunggu-tunggu terus. Iya, kong bagaimana kong sampai baku salah deng tu anak sebelah? Tunggu. Ini dia suara, kong dia suara, sebab tu kita pe kaluar, kita sudah, "Eh, jangan gate pa dia." Kan, tanggal kok begini. Ya. Sudah. Oh, tapi anak tarik-tarik pinggir begini. Masih turun kita jagulung tu benang. Eh, dia cuma gate. Tagulung benang, tapi kita bilang, "Ngana, so bilang-bilang jangan gate. Ngana cuma gate." Begitu tuh. Jadi gara-gara gate ya? Iya. Pak, dia, itu yang suka dua kali begitu, Pak. Pernah begitu lagi. Ini paling gede. Iya. Pigi. Kong pigi, kong ta bilang, "Ngana coba dekat begini." Tamo tampeleng. Oh, anak kecil masa tamo tampeleng. Kita mo tola dia kapala. Saya bilang, "Ngana, tapi tunjuk ta pe mami." Nah, begitu, dia pe papa ada, tapi setiap kali kalau apa-apa cuma dia pe mama, dia pe anak, dong pe andalan, kan dong pe papa kok laeng, beda deng dong pe mama itu. Nah, kita mo tola di kapala, dia tangkis, tapi so ada orang, dia coba gini dang ta pe tangan, so ada anak-anak datang panggil dia pe mama. Dia pe mama datang. Kata dia memang, "Ngana, ngana bikin apa? Ngana bikin apa?" Ta mo tola anak-anak kapala karena dia sudah dua kali begitu. Lalu begitu. So bilang jangan gate, dia cuma gate. Kong dia banting, "Berapa harga beli?" Ta bilang, "5.000 itu ganti." Karena begitu toh. Dia cabu doi 10.000, dia banting-banting di jalan. Kita nda ada doi. Napa, napa? Tapi memang betul kita nda ada doi 5.000. Tapi cuma ada doi ini ya 11.000. Kita mo pulang bagaimana? Sudah. Paling ngana, babi, anjing, ngana pe kalakuan. Ta bilang ngana, sapa tu anjing? Bapikir bae-bae kalau bicara anjing. Wah, ngana bilang, entah mo se putus, dia pe palingger. Begitu. Macam mana se putus? Se putus. Setelah ta pe putus, dia mo bapukul. Dia tangkis parampuang. Toh, ada saksi kwa. Nanti ada kalau itu, ada saksi tu nyong-nyong di sebelah yang. Nah, nanti lanjut. Nanti jelaskan di kantor, ya. Ya. Nanti ini dorang sementara di kantor, nanti bercerita di kantor. Sekarang? Iyo, iyo. Sekarang. Nanti dong, kita minum obat dulu. Oh, iya. Nah, ya. Satu anak. Ini kok ini masalah anak-anak ini. Umur berapa kira-kira tu anak itu, kang? Kelas 6 tuh dia. Kita pe anak kelas 1. Gara-gara ganti-ganti. Kalau torang orang tua, oh, banya sabar pa anak-anak. Apalagi Birman pe anak, toh. Torang nyanda sabar, ya bagini, no. Mo dia salah, mo nyanda, jangan buang tangan. Oh, nda. Memang kita deng tu perempuan itu nda baku bilang. Kalau dia pe laki, torang baku bilang. Dia pe laki kok deng kita pe bini, tapi kan ta pe bini so meninggal. Anak basudara. Oh. Kita, torang baku bilang deng dia pe laki. Kong kita pikir, karena kita so bilang tadi waktu kita mo, ta pe anak kita bawa orang pinggir, kong kita kaluar, orang bawa orang di sebelah, kita bilang, "Jangan gate dia. 7 tahun kok dari kelas 1." Orang di sebelah. Ada berapa orang, satu orang. Kong kita karena so jam 5, ta pe anak kok kalau malam kita gigi, jadi kita so turun ke paling dia kong makang. Sementara kita jaga gulung sebenarnya. Masih ini kita mari. Kong kita gulung, kita bilang, "Ngana," tapi so bilang kan jangan gate, ngana gate. Gitu tuh. Kan suruh pernah dua kali ngana bagitu. Tu hari di Om Don bilang, "Jangan gate, ngana gate." Jadi dia pe kita mo tola di kapala. Mo tola di kapala. Kita mo tola dia, tapi dia cuma tangkis dia ke anak. Ta baru bagini bilang, "Tapi pangge ngana pe mama, ta tunjuk ta pe mama." Ta bilang, "Tapi pangge dong ngana pe mama, ya ngana memang bodoh." Ta baru bagini dia tangkis, dia pe mama datang. Dia pe mama marang-marang, "Ngana babi anjing, ngana apa? Ngana cuma pe dengar gara 5.000, ngana ta beo ganti itu dia." Ganti. Dia mo ganti, dikase doi 10.000, dia banting-banting di jalan, karena mo ambe. Oh. Jadi permasalahan ini cuma sepele. Poka, eh? Palinggir. Kong ngana bilang, "Tata mo se putus, tata menang." Betul ngana se putus? Ya, se putus. Oh, dia mo bapuku. Tadi mah tangkis, papa, apa tuh mo pukul. Jadi bagini, Om, dorang masih di kantor, toh. Nanti torang mo se baku dapa. Cuma masalah sepele bagini. Kong baku bae, baku bae. So bagitu kalau namanya sekarang palinggir di atas, nyanda ada cerita, tetap dong gate. Bahkan, ya, iya, toh? Kita tuh namanya anak-anak. Mo berapa kali bilang le dorang, dorang nyanda mo, iya, toh? Dia kok so kelas enam tu, kacili kan baru kelas satu, apa dia mau tahu? Oh, bagitu. Jadi, torang ini cuma karena laporan saja, ya. Torang datang ate. Dia sapa-sapa deh. Ya, torang ini mo ka kantor dulu. Torang mo di kantor. Oh, nanti penyidik yang mo Masa dia bilang dia tada pukul? Oh, ada kok saksi, boleh. Ada saksi kan, ada mo visum juga kalau memang ada anu toh. Jadi bagimana torang ambil sikap, torang nda usah pusing orang pe urusan deng Sumabar Laker. Oh. Oke? Eh? Ya. Torang ke Polres. Diduga tersangka telah kami amankan di rumahnya tanpa perlawanan, dan tersangka juga kooperatif mengakui atas perbuatannya karena kekhilafan, dan saat ini kami membawa diduga tersangka ini ke Polres Minahasa. Permasalahannya sepele, permasalahannya karena layang-layang. Layang-layang dari anak dari tersangka ini digaet, digate. Kalau bahasa Manado digate, sehingga dia poka alias putus. Ya, jadi karena layang-layang anaknya digate dan poka alias putus, si orang tua ini marah karena sebelumnya sudah ditegur, "Jangan digate," karena anak masih kecil, ya. Tapi anak ini, korban ini, tidak memperdulikan. Jadi kami tim menghimbau kepada diduga tersangka ini bahwa namanya anak-anak. Anak-anak. Jadi Sumabar Laker. Banya sabar. Ya, kalau memang dia so gate, ya sudah, mau marah bagaimana anak-anak? Ya, om juga menyadari dan ya mengakui. Dan sekarang kami bergerak ke Polres untuk diserahkan kepada penyidik. Resmob? Ya. Gara-gara palinggir. Palinggir poka. Di mana? Di mana? Hah? Di mana, Ston? Ini satu. Ini satu. Ini satu. Pelinggir, pelinggir. Gara-gara poka. Jadi begini. Palinggir poka. Ini palinggir poka. Iyo, begal kalau tantang sama lapus, lapus. Halo. Ya, komen. Oh, langsung, langsung. Itu yang udah masuk di WA? Iya. Masuk di kantor tiga rumah. Pulang mau goyang apa? Hah? Suruh kawan-kawan.